Alhamdulillah, wahé urakan, inong ngon agam, duson ngon kota, geutanyoe banmandum umat Islam. Inong ngon agam seupeunjuru donya. Nanggroe Aceh nyang that tasayang, nanggroe peunulang dilée bak raja. Wajéb tajaga inong ngon agam. Le that keubudayaan di Aceh Raya. Apabila budaya hana lé tapeuduli, wahé Teungku Haji ka gadôh budaya. Budaya Aceh dilée saboh jan, ka lheueh geumeupakat para ulama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Sofian. Ngon soe, Pak? Ngon Ferry di Teulimum. Di Teulimum, silakan, dah. Kiban, ata pantun. Kon pantun, dah berkenalan nazam lah, boh. Jeuet, silakan, nazam, silakan. Jeuet. Ya, Udi. Nazam biasa je, malah nazam nyang sunat lah. Ya, silakan. Lam seumbahyang dua sunat nibak jumlah. Allah, ya Allah. Nyang awai phon sunat ab'ad dua hai'ah. Allahu ya Allah. Tinggai hai'ah seumbahyang sah hana peulé. Ya Allah. Tinggai ab'ad tabadai ngon sujud sahwi. Allahu ya Allah. Nyang kon rukon, nyang kon sunat ab'ad lapan. Ya Allah. Sunat hai'ah laén bandum seukalian. Ya Rabbana. Tinggai rukon tabadai ngon sujud sahwi. Ya Allah. Yoh goe saleuem sinan teumpat dua kali. Ya Allah. Jikalau na niet seumbahyang gata tinggai. Allahu ya Allah. Wajéb ulang seumbahyang nyan bèk tasaleuem. Allahu ya Allah. Ab'ad lapan nyang awai phon tayuen awai. Allahu ya Allah. Nyang keudua taduek gata tayuen awai. Allahu ya Allah. Dan nyang keulhèe seulaweuet lom tayuen awai. Allahu ya Allah. Akan Nabi 'oh noe saja hana keu'ah. Allahu ya Allah. Seupeuet kunut nyang keulimong tadong kunut. Nam seulaweuet akan Nabi dalam kunut. Allahu ya Allah. Keutujoh bak akhé kunut seulaweuet keu'ah. Allahu ya Allah. Keulapan bak tayuen akhé seulaweuet keu'ah. Allahu ya Allah. Nyan mantong, Syekh Sofyan. Gèt. Soe nyang tinggai seumbahyang limong desya bak Allah. Meunan lam hadis, meunan lam feureuman Allah neupeugah, nyang han tem peubuet ibadat lam donya musoh Allah. Singoh 'oh dudoe gobnyan ka meuho teumpat geukeubah. Oleh seubab nyan, wahé adék lôn ibu meutuwah, seumbahyang limong Sagai beukeunong bék teungku keuba. Meutan seumbahyang tanyoe teungku di dalam alam. Nyan geuboh tamsi uléh Nabi ibarat binatang. Oleh seubab nyan neupatéh keu lôn ibu meutuwa. Nyang laknat Allah dalam donya nyoe bék neukeureuja. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, insya Allah nyan bagoe nazam. Lagak that nazam nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Maka oleh sebab nyan, wahai rakan, nazam-nazam Aceh geutanyoe pato bak aneuëk geutanyoe. Bék singoh han meuho, wahai syedara. Karena agama, wahai Teungku Droe, nyan agama tanyoe nyang sebenarnya. Halo. Halo. Kiban, na laén lom? Hana, teupeu nyang mantong teungoh ukeue, uroe Senin sambung lom. Gét, insya Allah, beuh, uroe Senin ukeue, beuh. Gét, insya Allah. Pokoknya na watée kamoe singgah sahabat JDP kamoe na peureun dikiri peuet inoe nah. Oh, meutipeuet nah. Ka lôn dasar lam deba. Ya, oh, gét, gét, alhamdulillah, gét. Berarti mina panyang umu teuk uroe Senin, mina panyang umu lôn teungoh, uroe Senin ukeue meurumpok teuma kan nyoe. Ka bereh, ya. Gét, amin. Amin, amin. Gét. Gét. Ya, terima kasih Indah yang ka neubayangkan tifeuet di dalam syair agama, karena aneuk-aneuk geutanyoe hana jiteupeue lé bahwasanya syair-syair agama yang bernafaskan Islam hana jiteupeue lé, sehingga geutanyoe peuteupeue. Maka oleh sebab nyan, di sinoe kamoe menghimbaukan kepada seurakyat Aceh ban bandum. Tanyoe teungku, maté ka jadeh, persiapan tidak ada. Kaya goh meupat, manusia jimita. Oleh sebab nyan, nibak teupot nyang berbahagia nyoe, mungkin saja gurée 'oh noe kamoe sampaikan. Kureueng leubeh, leubeh dan kureueng ngon ulôn tuan. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngon soe, Bu? Umi Alun Naga. Umi, silakan, Mi. Silakan, Mi. Ya. Ya, di Alun Naga, Mi, ya. Ya. Ka, silakan, Mi. Ya, bereh. Cicém ka dipo jiôh lam awan. Ya. Jipiôh sinan di nanggroe Saba. Ya. Leumah dikala nibak masa nyan. Allah, Allah. Saboh keurajeuen putroe kuasa. Ya. Putroe Buluke nyang mat peurintah. Beutôi. Istana meugah makmu seujahteura. Ya. Teuma di putroe ka seusat jalan. Ya. Dianggap Tuhan mata uroe ka. Beutôi, beutôi, beutôi. Putroe Buluke watée nyan, nyoe. Cicém ka dipo jigisa yoh nyan. Ya. Keudeh diriwang u Palestina. Ya, beutôi. Laju meuhadab Nabi Sulaiman. Nyan lagak, Mi, nyan bereh kian. Dikisah keunan u nanggroe Saba. Beutôi. Peurintah yoh nyan Nabi Sulaiman jak kirém peusan u nanggroe Saba. Ya. Supaya putroe dipujoe Allah, bék lé diseumah mata uroe ka. Ya, beutôi. Seumah mata uroe jiphon awai. Putroe Buluke hadab Sulaiman. Ya. Nibak masa nyan di Palestina. Ya. Nabi neusambot ngon até seunang, sigra peutamong dalam istana. Beutôi. Teuma óh dudoe putroe geutobat, han lé meukiblat mata uroe ka. Iya. Bak akhé kisah Nabi Sulaiman, putroe neupinang meunikah tiga. Iya, beutôi, putroe Buluke. Ya. Ka abéh, Mi? Ka abéh. Ka abéh, Mi, ya? Ya. Nabi Sulaiman neukheun bak cicém, surat yue kirém U nanggroe Suba, putroe Bulukeh dalam meuligoe, surat bak jaroe neumat neubaca. Putroe Bulukeh dalam meuligoe, surat bak jaroe neumat neubaca. Neubaca surat teuseunyom teukhém, haba ran kawen até geumbira. Nabi Sulaiman keuneuk meunikah, ngon izin Allah ka trôh bak masa. Halo, Mi. Halo. Ya, nyan lakèe awai, Mi. Hai. Halo. Kiban, Mi? Aneuk Mi lakèe meuseulaweuet saboh. Kiban? Aneuk Mi. Ah, kiban? Aneuk Mi lôn lakèe meuseulaweuet saboh. Seulaweuet, silakan. Jeuet, Mi, aneuk Mi lhèe thôn umu. Bèrèh, gèt. Silakan, nak. Ya. Kiban, nak? Assalamualaikum. Apa nazam? Ah, sikheun ju. Wujud. Jeuet. Idang. Ya. Mata. Dalam. Sepatu. Ya. Wadi. Yang ungu. Ya. Kursi. Wandania. Putra. Raja. Ilmu. Ayat. Nasab. Tamat. Basah. Kabirun. Ya. Mutalam. Kabirun. Mulidun. Alimun. Hayun. Hayun. Sami'un. Sami'un. Basirun. Mutakamalimun. Ya, bèrèh nyoe. Ya. Nah. Hai adék nan jilbab biru, tapi ngon abang tidak teungku. Nyan nangka. Nyan bèrèh. Mai bungong dulu, pamak ngon ayah ngon lakèe mutu. Nyan bèrèh nyan. Hai adék, ada rata bimbang. Ya. Keuneuk keunyoe abang ega lapan. Ya. Hana rukun di pina, laju di jalan na pita. Ya. Ôn trôh watèe aneuk meukawen, nyang putéh licén aneuk tamita. Dalam donya ureueng nyang taat, nyang seulamat tanyoe bak bala. Dalam donya ureueng nyang taat, bak ék seulamat tanyoe bak bala. Ya. Alam Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya, Muhammadin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Waalaikumsalam, ya, warahmatullahi wabarakatuh. Umi hanya mungkin 'oh noe tanyoe meurumpok dan insya Allah meunyoe na panyang umu lôn tuan bak uroe Senin ukeue teuk tameupantôn teuma ataupun tameunazam teuma. Seluruh syedara lôn tuan nyang ka telepon bak lôn, insya Allah mudah-mudahan meunyoe na panyang umu neubri lé Allah ngon ulôn tuan singoh bak uroe Senin meuteumé teuma. 'Oh noe kamoe sampaikan pat raneuk nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, kadang na kata-kata lôn nyang salah, hana awai pasti na dudoe. Leupon-leupon pucôk tiron, nyang leubeh leupon pucôk geutila. Beumangat até teungku nyang kalon, singoh neungieng lom watée seumapa. Lôn tuan Syekh Sofian Lhong, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV mengucapkan ribuan terima kasih. 'Oh noe kamoe sampaikan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah putroe ba keuthon keudeh neujak, aboh neujaboh udeb. Allah jaroe ngon gaki nyan puntông, ban wila bandua. Allah na gata na bacut neukani, iba kani ba ayah. Ai geupeugah han jitem teuma nyan beutôi.